Józef Baran, wieczność. Być może powrócimy tam do rozmów, które przerwaliśmy tu w najważniejszym miejscu, do spotkań, które tak ciekawie się zapowiadały, lecz zegarek nawoływał do rozstania. Dobudujemy szyny w nieskończoność wszystkim napoczętym podróżom, które ugrzęzły w szczerym polu. Zeschłe strumyki wytrysną na nowo i rozbiegną się we wszystkie strony. Z wątków porzuconych w pośpiesznym marszu wysnujemy zaniechane losy. Wszystko, co przeżyliśmy, będzie tam rozrastało się do niebotycznych rozmiarów, pęczniało, rozpleniało na naszych oczach, splatało i rozplątywało niczym w tropikalnych, niestrzeżonych ogrodach. I wszystko, czego nie zdążyliśmy ziścić. Jakież niewiarygodne historie mieściły się w spojrzeniach krzyżowanych z przypadkowymi ludźmi i jak szybko przecinaliśmy je, nim zdążyły się wydarzyć. Albowiem żyliśmy pośpiesznie, rozsiewaliśmy tylko ziarna na wiatr, nie oglądając się za siebie. I wielkie będzie zdziwienie, gdy chcąc przeżyć wszystko od początku, będziemy się musieli przedzierać przez niezgłębioną puszczę wieczności.